En este vídeo vamos a hacer slimes. Pero no el slime de pegamento, borax. No. Sino con los polvitos estos que son los de la fábrica de slimes. Sí, si no la conocéis, es esta, mira. Esto con esto y tiene... Uy, ¿dónde está? Es esto, ¿vale? Que aquí viene... Purpurina, pues, figuras, que vamos a usar purpurina también. No. ¿O sí? No lo sé. Bueno, entonces aquí... Añadiré en los comentarios cuál os ha gustado más, si el mío o el de la Carla. Bueno, y tenemos una sorpresita, pero la diremos al final del vídeo. Si no os queréis perder la sorpresa ni ver quién ha quedado mejor en el slime, no os vayáis. Venga, a la de Carlo Hazlo un poco más. A ver, Ahora tú ya lo que queda. Ya lo que queda. Y ahora abrimos esto. espera. Venga, a ver si yo puedo. ¿Me lo abres? Espérate. Wow. Ay, la qué guapo. Este color a mí me gusta mucho. Míralo rápido. Espérate que tiene que caer esto. Si no cae, no lo puedo Dale hacer. dale golpes. Ahora ya lo tengo que venir súper rápido. Sí, rápido. Vale, pero ábremelo. Espérate que si no se me va. Madre mía. Esta hermana. Como no si me fuera lo un abre. huevo. No, tú ábremelo. Y yo te explico. Espérate, ostras, no, que si no se me va a coser. Dame. ¿Qué haces? Has tirado medio tubo de fuera. Ayuda. Muy bien. Ayuda. No, el sobre. Sorry, I'm my team. Sí. Vamos, creo que de momento voy ganando yo. Hostia, me he manchado. Vale. Creo que de momento voy ganando yo porque se me ha caído menos que bueno. Ya, A mí se me ha caído un poco del liquidito. A la A mí Carla no, a mí está se me ha mitad por caído. el suelo. Como le queda aquí un poco, voy a hacer así. Venga, Ahora ahora sí queda más chulo. Ahora ¿La hay que purpurina cuándo rellenar. se echa? ¿Ahora o más tarde? Si queréis ahora, pero no echéis mucha, ¿vale? Vale, le he hecho purpurina. Le voy a echar plateada, porque es el color que más me gusta de la purpurina. Le podemos echar estrellas, lo que a ti te da la gana. Tata, te has pasado. No me he pasado. Dame a mí estrellas, dame Ahora, estrellas, dame estrellas. estrellas. ¿Cuál es? Estrellas, no, estrellas. Tata, el bote negro. Esto, ¿no? Sí, yes. Yo también quiero. Ábrelo. Jolines, ábrelo No, tú. si has puesto purpurina, ya no he hecho estrellas. Ah, pues le voy a echar un poco más de purpurina. Esto aquí va quedando como un poco. A mí no, de sé. momento no me ha quedado. Luego a lo mejor al final del vídeo compramos estos dos slimes. No. sabemos. La Carla no quiere, pero yo sí que quiero. Ábrelo. ¿Acabo esta purpurina? No, ¿Por qué? ¿por qué no? Vale. Y aquí. ¡Tonta! Vale, ahora ya tú las demás. Sí, venga. No me he echado casi nada. No te quejes. No, mira. Este ya va un poco como quedando. A mí si no me queda, yo haré, Porque no lo se me meteré cae. aquí, que es donde lo que viene de la fábrica de Isla. De momento no Como me la queda. Carla nos ha acabado las estrellitas, las voy a acabar yo, porque yo quiero que me quede un poco así, como más bonito. Si echáis estas purpurinas, ya rápido tenéis que darle, Tata. Que... A ver, a mí me va quedando un rosita brillantoso, así. A mí me gusta porque es como lila y queda muy guapo. Al menos está Este no, este es un rosa metal. Mira, ¿lo veis? El mío se está viendo. El mío no, el mío de momento no. El mío yo creo que me va a salir bien. Pero es que me gusta mucho la purpurina. Es que estos... No, Tata, pero no le Un poco eches de más. dorado que no le he echado. Vale, va, pasa. Dios, Tata. No estaba entero, Carla. Ya. Es que a mí me gustan mucho los slimes con purpurina. No sé Los si lo glitters. sabéis. ¡Ay! No. Vale. Es que si no luego se me acaba y si yo quiero, pues... Pero tienes más purpurina. Solo me falta echarle un poco del rosa. No, Tata, ya le he Sí, puesto. no, no le he echado ¿Cuánto rosa. queda de rosa? Así, pero le voy a echar así un poquito. Ya. Ya está. El mío ya está saliendo, el mío ya está casi, mira. El mío ya estaba, pero como le estoy echando purpurina y todo, no sé qué habrá pasado. Ah, mira, el mío aún sigue estando bien. Mirad. Si veis que no, mira, os digo un truco, si veis que no os sale, que os ha quedado agua y lleváis mucho rato removiendo y bueno, pues no os sale, le echáis de purpurina y ya os saldrá, ¿vale? Porque veis, a mí, El mío, mira, el mío ya ha salido más o menos. yo voy a continuar removiendo para que no se me enganche.
Si removéis mucho, ya no se os enganchará, ¿eh? Pero en las instrucciones ponía que hay que dejarlo reposar un No, momento. no hay que dejarlo, Tata. ¿Sabes por qué? Porque yo nunca lo he dejado y mira, me salen genial. Ya hemos vuelto. El mío, como le he hecho caso a las instrucciones, mirar cómo ya está más o menos. Yo ya lo voy a tocar. Yo el teclado todavía no. Esperaré a lo mejor un minuto. Lo voy a tocar y si no, lo voy a meter. Otra vez. El mío ya casi no se pega. O sea, que seguramente ella mismo lo meta en la mesa. Bueno, ya uno. Carla, ¿por qué has ensuciado tú tanto la mesa y yo no? Ya, bueno, no importa, ahora la lavamos. Ay, que lo he estropeado, creo. Ah, no, menos mal. Porque le he echado un poco de agua. Bueno, vale, vamos a lavar esta mesa y ahora volvemos. ¡Ya hemos vuelto! Vale, Ahora voy a... Porque creo que esto ya está, lo voy a dejar así. Porque hemos limpiado Ahora la voy mesa con un líquido especial. ya, ping. Para Mira, que me no se acaba de quede el limpiar. slime, mirarlo, ¿eh? Ay. Ay, pero las manos sí que se pega ahora. A mí no se me quede pega. Chicos, decidid en los comentarios cuál os gusta más, ¿eh? Porque este es muy guapo. A mí el que más me gusta es el mío. Ay, ya me ¿Qué estoy- haces, tío? Mi hermana es como Jordi. De momentos divertidos. ¡Se me pega el slime! Haces tripas. Es que mi hermana hace Me tripas. gusta. No, mira yo. Mira. Lo cojo. Claro, si se te pega ahora no pasa nada. Es porque no tienes... No, claro, ahora se pega normal porque acabamos de hacerlo y bueno, pues ahora tiene que tener su rato. A mí también se me pega ahora. Mira, pero mirad cómo se estira. Ay, no, ¿Vale? Mola mucho. que el mío también se estira. Y es muy blandito, mirad. Y nos ha quedado muy purpurinoso. El mío Bueno, también. vamos. Ya vamos a dejar esto de los slimes. Vamos a Sí, guardarlos. claro, me lo tengo que limpiar antes. Luego, ahora os diremos, yo estaré aquí intentando quitar esto. Venga, Carla, dilo tú. Vale, ¿lo digo yo? Sí. Vale, chicos, vamos a enseñar esto que tenemos aquí una cosita que no hemos estado guardando en todo el vídeo, que son estas cositas. Son más slimes que hemos hecho. Más slimes de la fábrica de slime. Pero no lo hemos querido grabar porque si no seríamos unos pesados de slimes. Y, Sí. y la mitad nos salió mal. Vale, vamos. Tenemos estos Mira, slimes. mira, hago un zurullo. No digas eso, tío. Vale, vamos a guardar estos y vamos a enseñar esto, ¿vale? Venga. Primero me tengo que despegar esto de la mano. Vale, bueno, ahora vuelvo, que voy a por los botes, ¿vale? Os quedáis con mi hermana. Esto, mira. ¿Veis? Es que se hace así. Otra, mira. Vale. Ay, aquí hay otro slime. A mí me gusta mucho porque, mira, se estira mucho. Vale. Y yo no sé si ponerle algún día, lo intentaré, ponerle espuma a afeitar a ver si se hace fluffy este. Fluffy mola. Pero no lo sé. Es que, que no pues, sé si tenemos espuma. Venga, sí. Bueno. No me enrollo más. Y continuamos, ¿eh? Tata, vale, vamos a guardar. Yo voy a guardar mi slime en este pote de slime. No, yo en el azul. Y tú en el rosa. Bueno, pues yo en este y en ese, ¿vale? Venga, voy a meter el ¿Me slime. lo puedes abrir antes? ¡Que párate! Hombre, deja mi slime. Por beneficio. Ya está bastante manoseado. ¡No! ¡Deja mi slime! ¡Que dejes mi A slime! mí no se me pega, ¿ves? Es que... Bueno, A ver, vete mira, a es la... normal estas manos llenas de slime. Mira. Guau, slime. Bueno, y las de la Carla están totalmente limpias, no tiene slime. Me voy a limpiar las manos, adiós. bueno. ¿Pero por qué cierras el mío? Porque... Yo también he limpiado las manos, pero me han quedado purpurina. Vale. Venga, yo me siento... Vale. Bueno, vale, no me veo. O sea, vale. Tenemos estos slimes, que son esta Que caja. aquí hemos hecho todos los slimes. Y los hemos guardado ahí, vale. Y luego Ahora, están estos, que los también son potes. de la fábrica de slime. Potes. Los potes que veis así son de la fábrica de slime. Bueno, y aquí también son de la fábrica, pero hay unos sí y otros no, que los hemos... Bueno,
Ahora os explico, ¿vale? Empezamos por estos. ¿Vale? Este es el primero. Este no lo voy a abrir porque es el que acabamos de hacer. Este es el lila, el que he hecho yo. Y este es el que he hecho yo, creo. ¿Vale? Sí, es ese. No, es Sí, este. que ni Es se me este. ve. Vale, este es el que he hecho yo, toma. Vale, yo abriré este. Mierda. No. Yo abriré este. ¿Vale? Y yo este. Este es un crunchy. Este es rojo. Este es crunchy, mira. Qué feo. Este tiene las bolitas crunchy. Este es crunchy, mirad, escuchad. Este es rojo. Este es rojo y se estira muy bien. Este también se estira, mira. Pero es un rojo feo el color. Este color es muy feo porque lleva purpurina. Bueno. Pero bueno, a los Mira, que a le ver si guste. sale. Me encantan las bolitas, los crunchy, mirad. A mí me No gusta se, mucho. no se aprecian, pero bueno, son crunchies. Bueno, vale. Mira, hago así. Vamos a guardar estos Los guardo. y vamos a coger. ¿Los guardamos? Toma, Carla. Luego al Vale, final del vídeo os este comentaré. está un poco pegajoso. O sea, Ese que se pega. mejor que lo coja la Carla. Lo dejamos ahí porque está un poco pegajoso. Pero no sé por qué, porque desde la fábrica casi nunca se le pegan cosas. Por aquí, que yo aquí no se pega. Aquí he puesto el líquido especial para que no se pegue. Vale, vale, mira. ¿Veis? No se pega. Bueno, a mí también se me pega este. No sé, este es Yo muy tengo un raro. truco. Bueno, ya vamos a ya tengo un guardarlo. truco para que... No, no, no. No, que no le eches más líquidos ni líquidos especiales. Vale, Vale, ahora los vamos vamos a con la enseñar caja. Yo. los de la caja. Sí. Empezaré Me toca yo. a mí, porque la Carla ha tocado ese. Mi favorito es este. Este es mi favorito. ¿Cuál es este? Este también se pega. Este es purpurina. Este es purpurina. Mira, tengo nombres de los slime. Este es slime purpurina, ¿vale? Mira, este, a ver si se aprecia. Este es mi Guau, truco para... este brilla Te pones como de mucho. esto y así. Ya. A mí ¿Vale? así, ya. ¿Vale? Me truco- Luego funciona, tenemos ¿ves? No funciona. este que son de corazones. Ay, que se me Es de engancha corazones. Mirad. Ay, déjame que lo guarde este. Este también engancha mucho. Vale. ¡Ay, ta! Ay, ya no puedo. Ya, esto es una cagada, no me gusta. Este slime es muy feo. No me he vuelto a brincar de slime. Y la Carla seguramente que no. ¡Ja, que no! Mira. Mira. Vale, me limpio las manos porque... Vale, vamos, dame el gel. ¿no? Espera, que voy a por un gel. Vale, estos Este- estos tres son iguales, pero cada uno Son con una diferentes cosa. con purpurina. ¿Vale? Bueno, vale, me toca a mí. Yo voy a coger Su este. favorito. Ah, luego yo cogeré mi favorito. Que Vale. ese no era mi favorito. Era uno. Bueno, este que tiene aquí un crayón, un crayola, ¿vale? Porque había intentado hacer eso que hacen tantos youtubers, que es de ponerle cosas al slime. Y este slime es uno de ellos. A mí mi favorito. Compremos esto, compremos este slime para, pues, para, por ejemplo, A mí mi para favorito- cortar y poner pintalabios. Ay, no me veo. Pintalabios o algo. Mira. Y mira, este tiene trocitos de A pintalabios. mí este es mi favorito porque Huele muy bien. está lleno de purpurina. Que lo hice yo. Que ¿vale? hace sí, ya se ve toda la purpurina y me gusta mucho por eso. Sí, ese es muy purpurina. Y este luego es mucho este que pelo. mira. Jolines, los que cojo yo se pegan todos. ¿O qué? Este también se pega. Este a mí no se me pega, tata, mira. Mira. Este es un slime rosita también de la fábrica, que nunca se me pegan. Bueno, luego tenemos Yo los voy a coger comprados. este, que este también lo hemos hecho nosotras. Que Este es- hemos puesto un crayón. Sí, este también es que me lo hemos hecho nosotras, pero con purpurina de varios colores. Este también le gusta mucho a mi hermano. No, si mi hermana todo lo que sea con brillos es que a ella le encanta, ¿eh? Vale, este tiene como uñas postizas. Mira, voy a quitarlos una y os la enseño. Sí, son unos. Esta tiene uñas postizas y tiene por todos el uñas. Ah, Y ¿has depende sacado cómo este? lo toques, pues... Este es lila, muy de la fábrica de slime. Mirad, este. Los de las fábricas de slime se estiran, pero... que Y te luego cagas. voy a sacar uno de la fábrica de slime, pero que hicimos mucho. ¿Vale? Es verdad, me ¿Qué es acuerdo este? de uno que hicimos pero un mogollón. Que venía, lo Compramos el bote solo. sí. Saca No, estos. el bote era de uno antiguo, pero que ahora lo que hemos hecho, ¡Es que se me pega este también! ¡Sal! lo que hemos hecho es guardar ese bote y hacerlo para uno grande. Quita estos de aquí. Quítalos de la mesa. Mi hermana sirve para hacer eso, ¿eh?
Mirad. No, que me lo estoy quitando. Vale, esperaos. Voy a por eso, a ver si puedo hacer eso, ¿vale? Va a por una raqueta para ver si puede hacer eso. Hola. No he encontrado ninguna raqueta, pero esto yo creo que no servirá. Vale. Primench. Le pido primench. No. Lo he traído yo, o sea, yo primera, ¿eh? Yo. Venga, vamos a poner esto Yo así. también he traído uno. Ya no los tengo eso. Bueno, yo voy a poner así, esto así, y vamos a enganchar. Ah, no, al final no os hemos dicho la sorpresa, ¿o sí? Que no se la hemos dicho, que se la dijimos ahora. Claro que, más chulo, mira. ¡Para! Que no nos ha salido. Ay. No sale, esto no sale. Vale, esto tiene que ser con una raqueta, porque si no a mi hermana se le engancha. Dame, que me toca a mí. Bueno. Así. No nos enrollemos Porque esto más. me da mucho, Iris, ¿Qué? que le vamos a decir la sorpresa. Dísela tú, que yo estoy intentando hacer ¡Sorpresa! Nah. Vale. Una. Venga. No, que se está enganchando. Espérate, que no, que se lo quito yo, Carla. Pero tranquila, que a mí no se me enganchaba. A ver, vamos a quitarlo y vamos a decirles la sorpresa, pobrecitos. Que ya estarán esperando, ya estarán diciendo, jope, estos no nos dicen la sorpresa. Pues sí, os la vamos a decir, pero ahora. Y ya verás que va a ser algo súper alucinante. Y yo de mientras estoy con este slime. No. Bueno, 1, 2. Vamos a estirar. ¡Sorpresa! La sorpresa de hoy es... La sorpresa. Bueno, sí. Que Hoy no sabemos tenemos a todos nadie. estos slimes, ¿vale? Que os Vamos hemos a juntarlos enseñado. así. Más estos. Más estos. Más este, que se me Más está pegando. ese. Tenemos todos estos slimes, ¿vale? Los juntaremos todos. Sí, pero no. Si tenéis más, si vemos que hay más de 100 visualizaciones, juntamos todos los slimes. Vamos a mirar Todos. ahora si mi slime ya no se pega tanto. Mira, tenemos todos estos slimes que en teoría hay este- 1, 2, vale. 3, 4, 5, Este es 6, el 7, slime. 8, 9, 10, 11, 12. Ah, mira, ya no se pega. 17 slimes los mezclaremos así, mirad. Toma tu slime. Así, mirad. No. ¿Vvale? Pero... Vale, ya está. Así, los mezclaremos así. Mirad. No, deja Sí, mi slime. que Deja vamos mi a slime, tranquilo. Así. No, que voy a Da hacer la mitad, una la mitad. No, La mitad. no. Vamos a apuntar. Venga. Uy, Va. que se me sale una bomba. Va. Eso se me engancha, va. La mitad, va. Así, mirad. Cogeremos uno de estos, pero entero, ¿eh? Lo cogeremos entero, ¿vale? Sí, venga, hay un churro. Tiene que ser como esto. Ya está. Haremos así. Así y haremos Y así. así. Vale, Y lo dame. moveremos Yo así. también, No, yo yo también. también lo quiero mover. No, los dejaremos así. Iremos metiendo. Iremos metiendo todos. Y luego al final lo acabaremos moviendo así. A ver qué color sale, qué color ha salido, qué color ha salido. Espérate, Dámelo. que aún no he acabado de venirlo. ¿Vale? Bueno, Pero tendremos que darle así un rato porque si no. Mira, Es ha que salido no lo como quiero hola, mezclar, qué este chulo. me encanta. Sí, pues se tendrá que Este es mezclar. glitter. No, que no me Chas. No. No, no, mezclar un trozo pequeño, pero este creo que no se puede mezclar porque este es Bien. mezclable. Bien. Ah, no, mira, ya se ha mezclado. Ah, pues no se ha mezclado. Que no se mezcla este. Dámelo. No se mezcla, Porque dice déjalo. que quiere cafeja. Bueno, va, vale. Bueno, no me enrollo más y nos vamos, ¿eh? Voy a ver si me sale una burbuja. Y de Venga. mientras que yo intento hacer una burbuja, la Carla hace saluditos. Y nos despedimos. Vale, y venga, hoy en el vídeo de hoy nos despedimos. Y Saludando. el vídeo llegó a su fin. Venga. Faltan los saludos, Carla. Uy, saludos. ¿Y hoy a quién saludamos? Espera, que traigo mi libreta de saludos. Es que, sí, yo me he cambiado de ropa. Y bueno, he cogido ya mi libreta de saludos. Mirad. Saludos, ahí está. Saludaré a los 3 que saludé la semana pasada, ¿vale? Pero solo los saludo hoy. En el próximo vídeo saludaré a los 3 de este vídeo, ¿vale? Bueno, vamos a saludar a Talia, ¿vale? Talia, Georgina, Ingrid, Liz Niles. Bueno, y los de hoy son... Mark. Si no lo
lo conocéis, es un amigo de clase. Bianca. Mía. Y por último, Cristian. Muy bien, estos son los que he saludado esta semana. Y ahora una última cosita. Mi hermana no está aquí porque tiene deberes y se ha tenido que ir. Bueno, hay un canal que es de unas amigas que he saludado hoy, que es de la Bianca y Mía, que si podéis, os recomiendo que os paséis por ese canal. Es muy chulo y muy divertido. Yo os lo recomiendo, ¿vale? Son unas hermanas, igual que nosotras, pero la hermana es más pequeña, bueno. Y se dice Bianca y Mía. Bueno, y aquí están todos los saluditos. Y adiós, adiós. Espero que os haya gustado. Hasta la próxima. Y no olvidéis suscribiros, darle a like y compartir con todos los que os queráis. Bueno, y acordaos de que si este vídeo llega a más de 100 visualizaciones, hacemos la mezcla de los slimes, ¿eh? Ya os lo dije. Bueno, adiós. Adiós, Carlovers.